Wanka. Ah, we had him told me boy. Wanka. Wanka. Yenina yenim se Easter brim eye bra ye de kai Yesu wo na edru sam pempenso ya eya na kuma wood all stars na ya no muhia eye ye kire kakra de kire omanfo kwan Yesu Kristo fa so wuye na odeje adasama eya na afibia oye na afidie no eba so enche bia na entokwa esi wase no na enya asem ketu akra ehunu video bi o social media abra na Salinko ene Mmebusem or Ghana Jesus na omo stage so omo acte ekodrum pempen so bi ma Salinko sedi ne see you wash Mmebusem asum ten na Mmebusem so say dey na ye acting a wo so ofa ho na wo hwim asum so ene Mmebusem so amfa nya kwadro ene yehu ya ne sa dan ntokwa stage ne so abranko 40 wa wo hwe won o stage ne so na eha adwene pa na yenko ni yenhwe video ni se na sitie na memra meka mu asem ncho Ah, we had him told me boy. Wanka. Wanka. Oh, mon fan quoi? Yes. na enumu ni esa hu video bi a ababontin emra na omo dressing room ho na obi ti se chef ne papa kumase no mo maka omo bu afu ya omo se na we kra de na wo montem se bibi wo montem kra na ka monhwe emma yenye we nwie na se Mmebusem kra wo act na obi abowasuma ana woni ne wasem kra ka twen emma stage no honi mfiri wo babontin a wo bibia na ka nye stage no so ana wo beye we amada ne ntokwa mankofo a ehwe mo no ehunu manim guase esa asem na asefim ye pa yenhwe video we nso ne emra sisia Wanka. Ah, we had him told me boy. Wanka. Wanka. Oh, mon fan quoi? Yes. Ghana for do na ebusa asem yi se aden Salinko oni Mmebusem wa asem wana beef bi eda homontem every se untumi emfasa akonya no so empa nipa bi asum ba ko mienu na enkoye se sebe oni ne wa asem ti na woyesa yenyina yenim se acting eyana saade na chimisi obitimi bo obi but we se ne Salinko si bo abranti asum pa na se kwan bi so no se ne manfo obusa se oni ne wa asem na ebetuma ye no kre well se oni ne wa asem o se oni ni asem o the see o stage no so that night na omoye passion night no and Poku TV ya abron misrewa se unsaka video ibia na wa subscribe mi notification bell no so na chese video bi atoma benye bi ahwe na afei wa share ama foforo so enye bi ahwe